Bismillahirrahmanirrahim. Kupitiliza video yathu ziziwe zikusabidya ndizo tende wayanga anthu awo amene akukakamira kunena kuti kuwerenga bismillahirrahmanirrahim mokweza mswala ya fajr komanso magharibi ndi isha ndi zinthu za msunna imene isi sunna ya mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Ndipo dziwani kuti adali mtumiki sallallahu alaihi wasallam asakupanga zimenezi angakhale maswahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Kuchokera kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu amene akunena kuti sallaitu ma'an nabi sallallahu alayhi wa sallam wa Abi Bakar wa Umar wa Uthman falam asma'u ahada minhum yaqra'u bismillahir rahmanir rahim. Ndidazapemperapo ndi mtumiki sallallahu alayhi wa sallam komanso Abu Bakar, Umar ndi Uthman, koma sindidamumve mmodzi mwa iwo akuwerenga kuti bismillahir rahmanir rahim. Waqala Abu Huraira, ndipo Abu Huraira adati kana nabii sallallahu alayhi wasallam la yajharu biha, adali mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam asakukweza mawu amenewo. Zoma walenga tarakeni kumanda mwati mukuzina na masala zimene ndi zinthu za bid'a zotsutsa mudini ya Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo imeneyi ndi bid'a yayikulu kwambiri komanso ndiyo tanthauzo kuti munthu woyipangayo ndi mbuli sazindikira kanthu kena kalikonse komanso ndi umbuli wothamangirako ku misala. Zoma walenganso suratu Yasini pamanda zimene ndi zinthu za bid'a zimene sadapangepo mtumiki sallallahu alayhi wasallam angakhale maswahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Zoma pempera dhuhuri pambuyo pakuti mwaswali kale juma zimene ndi zinthu za bid'a pakuti mtumiki sallallahu alayhi wasallam sadapangepo izi angakhale maswahaba ridwanullahi ta'ala alayhim sadali akupanga zimenezi. Kuchokera mu kitabu cha Riyadhus Salihin hadithi imene ikuchokera kwa mtumiki wathu sallallahu alayhi wasallam yonena kuti imene ikutifotokozera motsilika kuna kuti mtumiki wathu Muhammad sallallahu alayhi wasallam adati idha sallu ahadukum lijum'a falyusalli ba'daha arba'a. Mukangopempera mmodzi mwa inu juma mukuyenera kuswali pambuyo pake marakati folo ndipo marakati amene ndi asunna. Mtumiki sallallahu alayhi wasallam adalankhula choncho inde kunena kuti idha salla ahadukum lijum'a, mukangoti mwaswali mmodzi mwa inu juma falyusalli ba'daha arba'a, mukuyenera kuswali pambuyo pake marakati folo ndipo marakati amene ndi asunna. Ndipo sahaba wina adati sallaitu ma'an nabi sallallahu alayhi wasallam, ndaswali ndi mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rak'ataini ba'da aljum'a, marakati awiri pambuyo pa juma. Kufikiranso msiku lina imene ndizakhale tikupitiliza kusanthula zinthu za bid'a tiye tikhale osamalitsa tifonesesa maibadati kuchokera kwa Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala maumbo yake komanso mtumiki sallallahu alayhi wasallam adaphunzitsapo angakhale kulamulira. Barakallahu fikum.